No lawm yog hnub no txiv hlob Nyiaj thiab Eeb Tub nkawd los ob peb tug nyuj tshiab no ces hnub no peb tuaj tos na. Sab kawg nkaus, los deb kawg nkaus ces sab kawg nkaus. Neb cab los khi ntawd so ntsis mas. Tus no kub caws thiab kub tuaj zoo, kub tawv tiag tiag no na. Ib tug, koj tshem daim no, tshem daim hlau no cab nyuj tas. Koj nqa daim hlau no. No na. Rub tau li koj na. Tso kiag na koj. Cab kiag los mus khi nrad. No na, taub hau zoo tiag na. Cab mus khi puag hauv qhov ntxoov ntxoov puag hauv kab nkaus ib ntsis tso. Ho zog tag nrho lauj. Qaug qaug qeb li no xwb. Cab kiag sab hauv. Ib pliag peb mam saib ntxiv, tseem tshuav thiab na. Tus no tus thib ob na. Tus no tus thib ob na. Txiv hlob Nyiaj, mus mas. Tuaj tod txais hlua mas. Anh thả dây xuống đi, thả dây xuống lên lúc nãy đi, để cho. Txais hlua mas, txais hlua txiv hlob Nyiaj. Rub kiag, rub kiag. Hạ dần, hạ dần đi. Hạ dần, hạ dần nó khắc xuống. Đấy, hạ đi, hạ đi. Anh Tub mus tuaj tod, pab rub kiag, rub kiag daim daim no haj tas los nrad. Tus no na, tus thib ob txuas ntxiv na. Kub caws tiag tiag tus no na. Cab kiag chaw qhov nkuaj saib hauv na, qhov ntxoov ntxoov koj na. Kub ti tas tas tus no. Koj tus zoo cia dab ntxiv yog. Ib pliag peb mam saib txuas ntxiv na. Chob caws kiag hlua na koj na. Tus thib peb tseem tshuav ob tug na. Kuv hais rau nej sawv daws, nej muaj ib txhia nej tias peb yuav cov nyuj no yog nyuj zaub xwb na yog. Nej txhob hais lus khib khib neeg li ntawd na yog. Yog tias nej hais tias peb yog nyuj zaub xwb ces yog tias nyuj zaub xwb no ces nej tshwm nyiaj yuav kom tau ib yam li peb yuav no ces nej mam hais na yog. Ib tug nyuj ces ris ib lub nqi nyiaj na yog. Ua ntej yus yuav hais tej lo lus hais tias peb yuav tej rab nyuj zaub no los ua dab tsi no ces yuav tsum yuav kom tau ib tug li peb cov nyuj zaub no tso mam hais na. Tom saib na, tseem tshuav ob tug ntxiv tseem daws na. Peb saib tus no na. Txiv hlob Nyiaj tus no tsis ua dig, zoo tiag tiag tus no na. Hlob Nyiaj, tus nyuj ni to qab nraus lub moj tawv ib yam koj tus me, koj ntsia lub caj dab tsis txawv tiag. Lub tsom lub caj dab yog koj tus me tiag tiag tiag. Ces lub ho quav nyab tsis tshua tom koj tus me tiag. Tsis hliv, tseg li no Hlob Nyiaj, txhob hliv lus. Yuav ntses xwb, me me hliv ntses tsawv tau tsis tsum ntses heev a. Ntses los dig tau a. Kuv ti tiag tiag tus no na. Caj dab zoo tiag tiag tus no na. Tus no yim pliaj miv nyob zoo kawg nkaus na. Saib na, tshuav ob tug ntxiv na. Hạ thấp xuống, hạ dây thấp xuống để koj nthos kiag hlua tuav tij laug. Nthos hlua mas. Rub koj rub, rub los na. Tuav rub. Cov laus pav no no cuag li tsis txaus txawj tso nyuj pes tsawg, tso nyuj qeeb zog na. Txhia zaus peb tuaj mas tso plaub tsib tug nyuj tab sis yog tso nrawm tiag tiag ib pliag twb tau tab sis ob peb tug laus pav no tej zaum tsis paub tib nyuj, tib nyuj tsis tshua sib haum, tso nyuj los qeeb kawg nkaus thiab na. Cov nyuj no ces yeej tsis tau khav tias txawj txawj thiab nrau ej tab sis mas yog tias haum lub nqi nyiaj ces yuav xwb. Nej cov uas ntsia ces yog tias nej tsis nyiam nyuj sib nraus li peb cov no ces nej txhob hais tej cov lus tsis zoo rau hauv no thiab. Yog luag muaj lub nyiaj ces luag yuav luag xwb, tsis txhaum leej twg yog. Zoo hab phem los nyob ntawm luag yog. Ces nej cov uas ntsia xwb ces nej yog tias tsis nyiam nyuj sib nraus ces txhob lam ntsia thiab. Peb cov no ces cov ib txwm sawv daws nyiam nyiam nyuj sib nraus ces yuav tau tej tus tsis zoo los nej txhob hais tias hais lwj hais liam rau hauv no thiab no yog. Luag muaj lub nyiaj ces luag yuav xwb no yog. Tus ni tos nrau zoo tus ni rog ne yog, tus nyuj rov du tuaj lawm, los ntev tus nyuj du zog lawm. Tus nyuj los ntev tus nyuj du rog tuaj lawm. Tus no zoo nkauj kawg nkaus na, tus no ib nyuag rog ntsim na. Tus no tseem heev kawg nkaus na. Tseem heev kawg nkaus na, heev kawg, tus no taub hau zoo kawg nkaus na. Coj kiag na koj na, coj kiag na cov ntawm koj na. Khi rov qab saib ntawm koj, koj tawm plaws mus. Rub zoj los, cov nyuj no nyuj tshiab xwb yus. Tus no ib nyuag zoo kawg nkaus na, nyuj mas yeej zoo, tus no los deb kawg nkaus ces sab sab ces tshaib kawg nkaus, los ob hnub ob hmo ces yeej deb kawg nkaus, sab sab ces yeej sab kawg nkaus. Tsis ua cas na yog, tshuav ib tug ntxiv, tus no tus kawg na, tus no zoo nkauj kawg. Hạ đi, hạ đi, hạ anh ơi. Hạ đi, hạ trọng tâm xuống nó mới xuống. No, tus no tus kawg nkaus, tus no zoo nkauj tiag tiag, hais txog kub zoo xyov ces tus no thib ib. Tus no zoo ib yam kuv tus liab kuv yuav yom, hlab nyiaj yom. Tus no lub taub hau lub kub, ob txwm kub ntsia tuaj. Cab mus cov kiag no no, cov kiag dab ncej no na, cov kiag dab ncej no na. Cov kiag koj khi kiag hauv koj ces yuav nce rov qab mus. Tus no heev kawg nkaus, yog pab nyuj los tus no heev dua tag nrho yom. Tus no tseem muaj zog kawg yom. Khi ntev ntsis mas tso ib, kom nws tig tod koj khi lub rau nws dhia tias. Zoo nkauj tiag, tus no na cev yiag kawg nkaus thiab. Peb ntshe yuav mus Nguyễn Bình mus los xyov yuav mus qhov twg mus thiab. Ua tus no taub hau zoo heev. Taub zoo kawg nkaus tus no. Cov no mus yuav ob peb hlis thiab tej yuav pom so sim ua si. Ho na, tib cov nyuj zoo. Leej twg nyiam mas peb mam sib tham tom qab lawm, nyooj tsis sab sab ces peb pom li ntawd xwb, saib ib pliag no xwb na.